Mid, wala. Pa-L. Pa-L. Angat. L, angat L. Ready, 1. Laban nyo sa L, laban nyo sa L. Par, angat na, angat na, angat na, angat na, angat na. Sige, laban nyo, pre, pareso na lang, Wait boy. lang boy. Ako na magre-reso. 2 seconds. 3. Tayo. Okay na. Okay, macro ko lang. Compress. Bitaw. Kamu na sen. Pasok, sitaw. Okay, bitaw MH. Jingsu, bitaw. Ako na. Tara, baba, pamid. Pamid. Okay, wad na. Okay, ubusin nyo yung nasa mid. Par na, par na, par na, macro ko na. Ready. Sagad, 1. Okay, naunahan ko yan. Okay, na-cancel pa yan, pre. Laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo. Yung ayaw, pre. Pabiyaya agad ako niyan. Laban nyo, pre. Yung ayaw, pre. Laban nyo, ready, 1. Okay, laban nyo lang, laban nyo lang, laban nyo lang, laban nyo lang. Pareso ako, par. Huwag mo isagad yun, ano. Okay, laban nyo lang. Pasokar, pasokar, pasokar. Ready, 1. Okay, ubusin nyo, pre. Ubusin nyo, ubusin nyo. Okay, laban nyo lang, pre. Laban nyo lang, laban nyo lang. Pasokar lang, ha. Yung ayaw, papansin ako lagi, boy. Yung kill, pre. Meron doon sa Arto, bay. Arto, Ayun. ha. Arto galing. Ready, 1. Tangina mo, pinorse punch tayo. Gago, namatay ako. Okay, laban nyo lang, pre. Laban nyo lang. Wait lang boy, revive. Wag revive, wag revive. Ay, gago, nag-revive ako. Okay, reso mo lang ako. Okay, R1 lang. Compress lahat kayo boy. Okay, macro. Ako mag-aim. Ay, sige, may nag-image na. Galing ng baba. Wait lang, wait lang, wait lang. Compress lang, par. Okay, bitay miss lahat. 3, 2, 1. Tara, baba. Pamid. Pamid. Ready? 1. Biyahin nyo na agad yan, pre. Okay, baba na, baba na, baba na. Macro, pail tayo, ha. Mobo, pre. Cancelin nyo, pre. GOG. Macro, macro, macro. Namatay ako. Ang laki ng macro ko, ha. Ready? Push. 1. Bumitaw ako yung image ah. Okay, sagad. Hanggang R2, hanggang L2, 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 L2. Ready, 1. Okay, laban, laban, laban L2, pre. Laban L2, pre. Laban L2, pre. L2, madami pa, par. Cancel pa. Ready, 1. Wad, wag ka revive. Okay, laban nyo lang, laban nyo lang, laban nyo lang, laban nyo lang. Si Wad. L1 na, L1 na, L1 na, L1 na. Bitaw mo sen. L1 na lahat, pre. L1 na muna lahat. Ready, 1. Patayin nyo yan, pre. Wala akong image. 8, 7, 6, L1, 5, Venom. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, sa gitna, pre. Yung nasa gitna natin, oh, suplado, oh. Sa kasi, ano. Okay, paubos lang. Okay, macro. Grabe yung nung ano ah. Okay, macro ko. Okay, bitay. Baka- Yung flame. Uy, Meron pa Sa sa gitna. gago. May Bitay, namatay. Galang yun. Ako mag-image na ako ah. 3, 2, 1. Tara, baba. Tangina, hindi niyo pinapansin. Pasok ko na lang, R. Par, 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 par. Angat, ah. Ready. Angat. 1. Okay, nakancel ko lahat yan, pre. Okay, laban nyo, laban nyo, R. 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 Angat, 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 angat nyo, angat nyo, angat nyo, angat nyo. Iangat nyo, par. Iangat nyo, par. Iangat nyo lang, iangat nyo, iangat nyo, iangat nyo. Okay, cancel lang, cancel lang, cancel lang. Ready, 1. Okay, paubos. Yung ayaw, pre. Pabiyaya ko niyan, pre. Yung nasa gilid mo, pre. Ito, pre, oh. Macro ko, oh. Pabiyaya ko dito, pre. Okay na boy. Tang ina, puro miss. Anak ng tinapa. Ay, Walang Puro image sa yan, pre. gitna, Hindi man lang ma-BA-BA. Pokin ang inang. Hindi ko nakikita. Huli na. Image mo sen. Macro. 8. Bitaw image. Tara, push. Likod ah. Meron sa likod, bay. Cancelin nyo yan. Likod nga daw, likod muna. Ready. Cancel par, 1. Pwede na yan. Okay, paubos. Angat, angat, angat. R1, 8, 7, yung ayaw ah, Eight. yung ayaw. 5. Yung ayaw, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Pwede na, par. Sige, laban nyo, laban nyo, laban nyo lahat, pre. Laban, laban, laban. Cancel lahat, pre. Cancel lahat, pre. Cancel lahat, pre. Ready, 1. Okay, paubos. R1, pre.
Laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo. Laban lang par, cancel par, ready one. R1, R1, R1. Cancel lahat pre, cancel lahat pre, R1 pre. Asan na yung mga tao dito sa R1? Laban nyo pre, cancel lahat pre, ready one. Macro, game macro. Ako mag-e-MB sa party ko ah. Game Oo bitaw nga. MH. Yung fate pre na lalaki. 3, 2, 1, tara baba. Pamid. Paano pa ako lagi nung ayo pre? Sige, bye. Ready, angat. Angat. Ready, 1. Miss po. Ito pre, yung packs. Pa-BA na lang ako niyan. Nabay na. Game macro ko pre. Macro. Game bitaw MH lahat. Bitaw ka, 3, sitaw. 2, 1. Sitaw ko. MH. MH. Sitaw ko eh. Oh, sige. Baba. Game baba. Pamid. Wala. Wala, wala. Par 1, par 1, par 1. R1 par, ready. 1. Okay, laban nyo pre, laban nyo pre, laban nyo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready 1. Umabot Okay, lang paubos, yan. paubos, paubos. Macro. Ako mag-MH ah. Party ko. Bitaw MH. 3, 2, 1. Tara baba. Macro. Gago, wala kay Mitch. Pamid. Walk. Okay, pabiyain yan, pre. Tara, angat. Angat ha. Hindi. Angat. Angat. Ready 1. Ayun. Okay, sagad nyo, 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 pre. Sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, isagad nyo, pre. Ba't wala kang image, Gino? Patay. Nabigay ko na yung paksa na kay Galang ah. Ito Okay, to. laban nyo lang, pre. Pareso lang ako, ha. Tangina ka. Si Joel, pre, tumutusok-tusok, pre. Tirahin nyo yan, ha. Muna. Pareso ako, boy. Ako magre-reso. Magre-reso. Macro. Macro ko lang, ha. Uy, putay na, bumaba kayo, boy. Okay, 3, 2, 1, tara. Push. Pamid. Ready. Wala. Parar na, parar na, parar na, parar na. Okay, R2 pa, R2 tayo, pre. Pa R2. Negative. Okay, R2 lang. Compress R2 nga, boy. Saan na pupunta itong mga kalaban? Dito na lahat. Gabi tayo MH. Ay, gago. Anong sabihin? 3, Ako 2, na. 1. Tara, balik R1. Ready, ha? Ready, 1. Pabiyay agad ako niyan. Yung AX na yan. Okay, baba. MH nyo sila, Kuya Josh, pre. Pamid. Wala. L1. Hindi ako yan. L1. Sige. Ready. 1. Laban nyo, Hold pre. on. Laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo, L1. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Pwede na yan, ha? Sipahin kayo niyang gago. Laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo, laban nyo. Cancel lang, par. Kinansel ako siya. Ready, 1. Bobo yun. Ano ba yun? Ano lang? Okay, laban nyo lang, laban nyo lang, laban nyo lang. Tanga. Bobo. Compress, compress muna, pre. Compress. Likod, pre. Ready, 1. Okay, macro ko. 3, 2, 1. Emish lahat, para. Ready? Baba. Meron sa likod. Nocturnals ba yun? Okay. Likod Patayin nyo magagaling. muna yung likod. Likod muna, balik. Balik. Ready. Nabay na Angat. si basic. 1. Okay, na-cancel na yan, boy. Na-cancel lahat yan. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Lahat yan, pwede na, pre. Pwede na lahat yan, pre. Pwede na lahat yan. Tayo ba kalo? Yung Jans. Okay, paubos. Yung abot Maayo ka. na naman ah. Makro. Asan? 8, 7, 6, 5, 4. Ready, 1? Pwede na, pre. Puking ina nyo. Sita, wag ka mag-revive. Ako. Paubos, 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 Oh, paubos, hinang pa. paubos. Wala, ang layo mo pala, Sitaw. Sitaw, revive. Okay, laban nyo, laban nyo, laban nyo. Okay, macro ko.
3, 2, 1, bitaw, emis lahat, pre. Push. Pamid. Pamid. Huwag na, parwa na. Ready, angat, sagad, 1, R2. Sagad, R2, ready, 1. Okay, paubos, R2, gago, ba't bumabalik kayo? Halak ka. R1 na, pre. Angatin nyo, pre. Magre-revive na ako, Seth, ah. Yung IO na BA na yan, ah. Ayun, oh. Okay, yung ayaw daw, pre. Sagdan. Sagdan, yung ayaw, Makro ko. Sa Alex, patayin nyo yan. Nakahiga lang yan. Ito, oh. Ayaw, gago. Tang ina mo, ayaw nyo, ano? Okay, laban nyo. Ayaw ko na mag-ano dyan. Okay, BA mo lang, pre, tapos layuan mo. Macro, Meron kasi. compress. R2 With meron. MH. 3, 2, 1, tara pa R2. Wala. Okay, diretso lang. Macro. Dikit, lahat. Macro. Dikit. Tara, push, PL2. Relight speed nga, boy. Tara, push. Kalto ko niya, no? Sa kanan. Gago. Okay, push. Ready. R1, One. R1. Okay. Putang ina mo. Ina mo, nag-miss. Gago. Saan yung mga 8, 7, 6, Nakancel ako. 4, 3, No. 2, 1. Ready, 1. Tang ina, wala man lang sumunod dito Tama. sa L1, pre. Tang ina. Yung Jans ba ya? Okay, laban nyo lang. Umabot ya. Yung Cash G na BA na. Patanga tong mga member dito. Potang ina nyo, sinabi niya pa L2 pa L1 eh. Puro kayo, potang ina. Give it a MH. Likod ah. 8, 7. Di ko alam bilang yan, ha. 4. 3, 2, 1. Ready, 1. Pero wag ka mag-revive, tira. Okay, cancelin nyo, pre. Sila Tiwakal, oh. Ready, 1. Naubos ah. Gago ka, tir. Sorry. Eight. 7, 6, 5, 4, Ano mga to? Walang pan-drop. 3, 2, 1. Ready, 1. Ubusin nyo. Okay, ubusin nyo, pre. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Yung coin, na. Pwede na. Ready, 1. Nag-image ako dyan. 7, 6. Pa-BI-BI yung mga archer. Tirahin nyo na yan, pre. Ready, 1. Sila di spoiler, pre. Putang. Okay, laban nyo. 6. Laban nyo lang, pre. Five. Okay, rat 8, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Pwede na yan, pre. Pwede na. Paubos. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Pwede na yan, ha. Pwede na yan, pre. Pwede na yan. Habulin nyo. Pwede na yun. Okay, dyan lang. Habulin nyo. Compress na nga, pre. Compress. Yung call na. Eto na. MP, ha. Ready lang, ha. Dito lang. Huwag kayo dyan. 3. Macro ko. 2, 1. Dikit party ko. Push. Ready, 1. Sige, na-cancel yan, pre. Sagarin nyo. Walang nakasabay sa akin. Pemix si Kuya Justin. Sayang sipa ako, pre. Angatin nyo. Babayin nyo. Ubusin nyo, pre. Pasok L1. Kaya pala. Party ko, pre. Sa akin lang kayo dumikit, pre. Naka-city tayo. Di naman kayo makakapatay mag-isa, eh. Macro. Okay. May MH na. Wala pa, boy. CD. Tara, baba nga. Linisin to, pre. Sagad. 1. Tang ina mo, miss lahat. Paubos na sa baba. Cancel. Ready.
Ubusin nyo, balik L1, balik L1, balik L1. Ay, gago. Sorry, Jeff. Mid. Namatay si Wad ah. Pareso dun. L1. Mid UG. Sige. Meron dito Compress. R1 Bitaw boy. MH. Bitaw MH. Dikit Wad. Bitaw. May nakag-image ako. Tara, baba. Pamid. Pamid. Ready. 1. Sige, na-cancel ko yan. Mauna ka. Baba ang Tangina, right bata. nasa baba right ah. Okay, macro ko muna. Macro, 3, 2, 1. Tara, push. Dikit. Ready. Angat. Ready. Angat. Ready, 1. Ang ina mo, sayang yun naman yung sipa ko. Wala na namang kasabay. Oh! Ang ina! R1. Paubos dyan. Nakabot ka. Okay, Lasod. paubos dyan. Sige. Compress. Yung party ko, pre, mag-react kayo ng naayon sa galaw poki ng ina nyo. Bobo! MH. Poking ina, pareha-parehas tayo may MH dyan. Tang ina nyo. Cancel lang, pre. Sige, tira-tirahin nyo, pre. Wala tayong bilang dyan. Ikutan nyo, pre. Yes, Ready. 1. Pwede na. Sige, laban nyo, pre. Sige, laban nyo lang. Laban nyo dyan, pre. Cancel lang. Ready, 1. Ay, putang ina. Yung Okay. mga archer, pre, nasa hagdan, ha. Sige, L1 lang. Pasukin nyo. Anlihan nyo dyan sa L1, pre. Laban nyo dyan. Ayan Pre, pa. yung party ko kayo inaasahan ko suming sa akin, para. Ayos mo ka. Pag mag-macro ako, tigit agad kayo. Dito, macro, ready, 1. Putang ina mo, naka-cancel ako, par. Poking ina mo. Cancel lang, par. Macro, ha. Ready, 1. Sige, paubos. Tong ina mo, namatay ako dun. Yung Okay, ayo. paubos lang. Yung ayaw, pre. Pabantayan Nasa na akin, yan, pre. nasa akin. Pabantayan na yan. May Ito reso. nakahiga ah. Target boy. Wala boy, Si na-ready Zed. na tayo na yun. Ay. Revive. Okay, macro. Bango ka, Wad. L1, Wad. Okay, in-image kita boy. Okay, 3, 2, 1, macro. Dikit na. Push. Wala. R1 na. R1, ready. Sagad, 1. Sagad nyo sa box. Sagad sa box. Sagad. Cancel lang, pa. Ready, 1. Yung IO naka-BA na. Yung M4, ha. Yung Galing M4 nasa akin, pre. Okay, macro ko lang. Cancel lahat, pre. Ready. Box, 1. Paubos niyan, pre. Cancel lahat. Ready, 1. Okay, paubos lang, pre. Wala ako reso bert ah. Sa box, ha. Sige, sa box lang. Ubusin nyo lang. Reso lang pag meron. Yung 7 star pa reso. Miss mo na abot ka. Kohi, Okay, macro pasok. na. Pasok. Sige, isitaw. Bitaw mo. Macro na, par. Party, ready. MH lahat. 3, 2, 1, tara. Baba. Mid. Wala na. Gelo na. Sagad, ready, 1. Cancel lang. Wala tayong bilang sa box, ha. Okay, ikutan nyo yung nasa box, pre. Ready, cancel pa. Ready, 1. Pwede na yung nasa box, pre. Putang ina mo, sino yun? Okay, laban nyo. Sige, par, sa box, par, madami pa, par. Wag nyo muna abulin yung tumatakbo, pre. Sa box muna. Yung box muna. Ready, 1. Sige, paubos sa box, pre. Nag-revive na ako, wala magre-reso, ha. Okay, laban nyo, L1. L1 sa box muna, mga boss. Okay na, Sid. Tang ina. Pagkatapos ng war, 5k MMR to. Okay.
Right, lahat nasa Oh. right. 3, 2, 1, damage lahat. Tara, baba. Eto na. Isang party na. Kaltokan nyo lang yan. mga bobo. Okay, angat! Angat! Ready? 1. Sipa! Okay, sagad! R2, R2, R2. Tornado. Sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo. Ready? 1. Tutukan nyo lahat yung M4, pre, oh. Okay, balik, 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 balik. Uy, tanga. Baka kaya mo ako. Baby ka pa. 1. Huwag na. Yabot. Pasali daw yun si Tito Joey. Sino PL nyo? Kay Josh. Kaya Josh. Medyo. Okay, macro. 3, 2, 1, bitaw MH. Compress Kailangan, agad. sige, Josh. Pa-MH ako doon sa party nila, ano, Kuya Josh. Push. Okay na yan. Tangina, Pamit. dami dito, ang po. 1. Balik. Back na, back na, back na. Macro ka agad. Tingin agad. Tingin agad. Pag walang kalaban, pabalik na agad yan. Okay nung push. Ready. L2. L2. 1. Tangina, wala talaga nakakakuha ng galaw ko sa mga kaparty ko. Lahat sila tanga. Gago pre, wag kayo maakit sa pula. Doon kayo sa macro ko maakit pre. Okay, compress. Hayaan nyo yung mga ibinabypass natin sa ano pre. Sa mga naka-PU. Huwag nyo bitawan yun boy. Macro. 3, 2, 1, tara baba. To, ready, 1. Sagad. Yan o, putang ina sumabay kayo pre para nakapatay ako. Puta na kaya sa mayari nito. Pa 5k na to. Tangina ka. 5-3 yan. Macro. Laser lang. Ina, sumisipa ako mag-isa pre. Macro. Dikit. Macro. 3, 2, 1, trapar. Mid wala. One Par. Sagad. 1. Okay. Tang ina mo. Naunahan ako, di ba? Okay nang inang yan. Bobo. Okay, sagad, sagad par. Umangat kayo, umangat kayo, umangat kayo. Reso nyo ako, reso nyo ako, reso nyo ako, reso nyo ako. Okay. Pasokar, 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 pasokar. Pasokar, pasokar, par. Cancel lang, cancel lang, cancel lang, cancel lang. naka-BA na. Bahala Ready? ka. 1. Sa naka-pwesto yan, boy. Ayun oh, dito. Yun, wala, nag-SP na boy. Okay, laban nyo lang, pre. R1, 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 R1. Kohi, R2, pre, oh. Wag revive ko eh. Gago. Ay, tangina mo. Kaya nyo ba ako? Tang ina mo, huminto. Box sa box sa box. Sige par, patayin nyo lahat nasa box pre, patayin nyo lahat na nasa box. Yung nasa box muna pre, nasa box muna, nasa box muna. Cancel lahat, cancel lahat, cancel lahat, cancel lang, cancel lang, cancel lang. Ready? 1. Sige par, nasa box lang par, nasa box lang pre, nasa box lang pre. Cancel lahat pre, cancel lang, cancel lang. Ready? 1. Okay, paubos, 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 paubos. So, macro ko na. 3, 2, 1, macro. MH lahat. Push. Mid. Angat. 1. Ano mo? Okay, paubos. Nakadabak right ka. Ang dami. Okay, macro. Relight speed lahat. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara push right. Sagad. Sa box. Ready. 1. Cancel lahat. Tutang ina mo. Cancel, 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 cancel. Ready 1. Okay, paubos, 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 paubos lang. Palag, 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 palag. Ready? Sagdan par. Ready 1. Okay, laban nyo pa par. May parating pa sagdan. Ready 1. Tang ina mo. Bobo ka. Okay, macro.
Even lang, even. Even lang to, Ako set. muna. Miss lahat. May R2. Ay, wala. Ay, miss R2. na sa R2, ready 1. Miss. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Sige, bitaw mo, Sen. Yan. Okay, paubos. Okay, bitaw na MH. 3, 2, 1. Tara, baba. Pamid. Wala. Takbo na, dito na. Macro ko na. Hindi mo, tinitingnan ko. L2, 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 Okay, push. Na ako. L2. Sagad. L2 sagad, 1. Ay, Ay. putang ina mo. Ano yun? Ano yun, Mahad? Inunahan mo. Si paano yung nasa unan, boy, pagka ganun. Okay, busin nyo dyan, pre. Yung M4, R2 oh. boy, sila di spoiler, R1. Ay, L1, L1. L1, L1, macro, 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 macro. Dikit nga, boy. Tara, push. Wala akong Okay, SO. baba na L1, L1, ready. 1. Ano ako? Wala Okay, akong SO siya. sagad, sagad, Sige lang, sagad, boy. sagad, sagad, sagad. Ito, yung ano, yun to. Okay, ready, 1. Okay, angat, angat L1, angat L1. 8, 7, 6, Ikaw, 5. Emit mo, boy. Ready na yan, ready, Ano? 1. Okay, laban nyo lang, laban nyo lang, laban nyo lang, laban nyo lang. Okay, macro ko. Ayan Sen, para, Sen. MP, macro, bitaw MH lahat. 3, 2, Sen. 1, bitaw MH, tara push, ready, Go, go. 1. Okay, nakancel ko lahat yan, putang inang yan. Laban, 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 cancel lahat, cancel lahat, cancel lahat, cancel lahat. Yung ayaw, pre, aasa na. Ready, 1? Gago, ba't walang guild to si Kuya Tito Joey? Kago, pinapatay ako. Putang inang yan. Macro, Kohi, wag revive. ba't nung nag-leave ka ng guild, ya? Kawawa ah. Okay, bitaw MH nga. Sa pit nila namin. Tara. Ready ah, ready, 1. Umalis ba ng party nyo yan? Ano, dito Joey? kanina. Kakalis lang yan. 8, 7, 6, Hindi wakal, ah. Five. Nakapili yan. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Baba, SJ, pakit na. Kawawa. Okay, SG pa para, ready, 1. Okay, paubos pre. Paubos lang yan, paubos lang. Hanggang hagdan, hanggang hagdan. Jingsu, wag ka mag-revive, ah. Okay, paubos lang. Gago. Sitang ina mo, sitaw. Ay, uy, gago. Saan yun? Makro. Oh, sorry. Okay, aray. Ah. Ay, na. Ilang Sen, da? Wala pa si Gejas. Okay, mid lang. Ito Joey. Nag-clip ng guild yun. Tangina. Sige, bitaw mo na. Okay, bitaw MH. Left side. Ready, angat. 1. Sagad sa box. Lah, sino pumatay sa akin dun? Sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo. Ready, 1. Okay, paubos, paubos, paubos. Ano yun? Ito, packet boy. Ready, 1. Okay, macro ko lang. Hindi wala yung mix. 3, 2, 1, tara baba. Ready, 1. Okay, par. Ready, 1. Sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo, sagad nyo sa box, sa box, sa box. Tang ina mo, lagi ako namamatay ah. The fuck is this, bro? Sar. Sige, laban nyo Sar. Wait lang, wala ba, boy? Ayun, meron.
Ayan pa, Rayo Archer ah. Gabi tayo miss lahat. Gago. Hindi pa naman. Hindi nabigay yun. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Okay, laban pre. Ready, 1. Yung Ayo na tulog lang ah. Nakasleep. Nabay na. Gago ka. Tingnan mo ah. Tangina, Kala ko gagalaw ka pa eh. kinagat ng 7 Lions. Macro, bitay miss lahat. 3, 2, 1, tara baba. 8, Wait, 7. Nasa Wala. likod niya. likod daw. Balik likod, balik, Pwede balik, na, balik. pwede na yan ah. Okay, 2. ready. Angat. 1. Gago, nag-miss. Gago, miss. The fuck? Okay, laban nyo pre. Angat kayo R1. Pinahin tayo ni Chino. Pwede na daw. Sayang sipa. Bobo! Hindi, gagi yung ano yun. Yung Yung ano, ito, Rarason. spoiler. Pasok R, pasok R. Spoiler yun. 8, 7, Ako muna 6, yun. 5, Ano, may image ko na. 4, 3, Paribit po. 2, Ay, gago. 1. Ready. 1. Pwede na SG ah. Paribit na boy. Paribit. Puta, bobo epes. Tang ina mo. Bagay. Inimage Paribit ko. ako. Inimage ko nga kayo dun eh. Pa-BA. Tumatakbo si Kuya Bobs. Mukhang papunta dito, boy. Galing Arto. Macro. Bita MH. 3, 2, 1. Tara baba. Nasa lip lahat yan. Nakadapak. Sagad. Ready. 1. Ayun o, tangin na swerte ng Pinaka- makakakuha nun. Putang ina mo na hinto. Na-cancel ko yun pre ah. Yung ayaw sa gilid. Nice one. Okay. 5-2 na. Nice one. Pero mag-revive. Okay na. Good. Okay na said. 5-2 na. 5-2. 5-2. Eh. Tangina ka. Macro. Bita Mas wala MH. 3, 2, 1. Tara baba. Uy, Mid. ano 1. yun? Laser. Yung Colin. Okay. Na-cancel ko. Gagi. Sabay pa lahat. Paubos. Sige, par 1. Angat, ready 1. Ready 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan pa, galing R2 pre. Na-cancel. Sige, na-cancel yan, boy. Na-cancel yan. Nice one, Fager. Okay, R1 na. Wait lang. Babay, likod. Likod daw. Ready 1. 5, 4, 3, 2, 2, 1. 1. Ready 1. Bang. Okay, laban nyo. Tangina mo kung pangit ka. R2 ah. Okay, dito lang Bago 1. na-cancel ko. Tara, ready 1. Pemik yan. Yan. Tangina. Lalaban pa putang ina mo. Nakapikit pa ako ng partida, bobo. Sabay pa eh. Macro ko, R1. Bita MH. 3, 2, 1, bita MH. Dito, compress dito. Tara, push. Pamid. Doing the Ready. chat. What? 29. Back. R1 na. Ay, L1 na. 29. L1. Sagad. Yung IO. Macro ko set. IO. Bobo ka. Okay, ready. 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Pwede na. 2, 1. Pwede na din yung despoiler. 1. Pwede na yung sa despoiler ha. Sige, ubusin nyo yan sa box. Ubusin nyo yung nasa box muna. Dikit sa akin party ka. Okay, compress lang. Okay, bita image tayo. Si Cash G oh. Cash G, what's up? Cash G ng 80 back. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, 1. Okay, diretso. Pamid, wala. R1. Anong oras yan? 29. Hindi abot. Ready. 7, 6, May manggaga. 5, 4. 40 pala, gago. Angas ah. Apakar. 20 na yun. May CD na yan? Bili ng CD Meron ah. Wait lang. Meron. Pasok R. Hindi pala ako. 8, 7, 6, 5, 4, Ay, sorry, 3,
2, 1, ready. 1. Kalto ka niyan. Sabay pa, kala mo talaga eh. Putang. Si Basic, oh gago, kukombo daw siya pre. Tang ina Gago mo. 1-6. Arte ba yun? Ready, 1. 7, Yun lang. 6, 5, 5, Ano na-combo ka? 4, 3, 3, 2, 2, 1. Hagdan. 1. Ready, 1. Hagdan na box pala. Okay, laban nyo dyan sa SG, sa SG, sa SG, sa SG. Ready, 1? Tang ina mo, Joel. Joel. Muna send ah. Wait lang. Dami city ah. Pwede na Ready, ba 1? Gago, may kalaban na pala pre. Paubos, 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 paubos. Hagdan Okay, Arthur. paubos lang yan, paubos lang yan, paubos lang, paubos lang. Okay, laban nyo lang, laban nyo lang, laban nyo lang, palag lang, palag lang. Sa box pre, madami pa ha. Ready, 1. Huwag nyo abulin yung tumatakbo pre. Ayan Kaya na. pre oh. Sa box pa, ready, 1. Okay, paubos, paubos lahat. Ayaw. Paubos lahat yan, paubos lahat yan. Sige, paubos lang. Ubusin nyo mga bobong yan. Okay, image lahat. 3, 2, 1, tara baba. Wala. Okay, sagad nyo sa mid. Ready, 1. Tangin na mo Okay, ka. ubusin nyo. Tara, pa L1. Pa L1, L1 na lahat. Ready, 1. Ayun o. Tangina mo, na-cancel na. Gilid. Eh, gago. Nagiliran, boss. Sige, angat kayo, angat yung makakaangat, boy. Angat yung makakaangat. Angat yung makakaangat. Walang nakaangat, di ba? Pasok L1. Nagiliran, boss. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Ito po. Galing R2. No. Ino mo, kinagat ng 7 Lion. Macro. May tayo MH. 3, 2, 1. Tara, baba. Midwad. Ito boy. Ito para, ready. Sagad, 1. Sagadin nyo. Ready, 1. Na-cancel ko Ay, yung mga tanga na yan. Di ako gago. pinansin, gago. Uy. Laban nyo. Angat. Angat nyo. Ready, 1. Okay, paubos. Paubos lang. Ubos lang. Pasok ka, ready, 1. Okay, paubos. Cancel lang. Macro ko, pre. Ready. Macro ko. R2 bakbakan na. Okay, macro ko. Spoiler, Bitay mate. Ready. Push. 1. Tang ina mo. Okay, sagad nyo. Yung ayaw, pre. Okay, laban nyo. Pa-reso na lang. Wala ako raise. Okay, Jeff. Cancelin mo yan, Jeff. BA mo lang ng BA, Jeff. Tatauhan ko. Isa natin. Macro. MH. Sige ako yan. 3, 2, 1. Tara, baba. Ready, 1. Ito para, mid ah. Pael na. Relight speed. Ready. 1. Nakancel yan, boy. Nakancel yan lahat, pre. Nakancel yan. Angatin nyo. Yung ayaw ah. Angatin nyo, pre. Angatin nyo. Yung ayaw. Saan na yung ayaw? Hindi makita. Patay na ba? Send. Wala, patay na. Sa gitna. Tang ina, yung kulangot ko, hindi ko makuha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. SG, pwede na. Wait lang, tang ina. Kunin mo. Kumukontak ako eh. Putang ina, hindi ko makuha, pre. Kutsarahin mo. Nakakapit.
Ayun na. Ay, wala. Oh, okay, compress. Kita MH, 3, 2, 1. Tara, baba. Okay, pa R. Ready. Push Oo R2. na. R2, Tatamaan ready. tayo. 1. Sabi na, Gago. may nasa una sa atin eh. Okay, sagad nyo, Pag sagad nyo, nasa sagad nyo, sagad nyo. Sipa ako yun eh. Hindi na ako siguro, Josh. Okay, compress. R2 lang. Putang ina mo, Waps, nang loot ka pa ng city ah. Bobo ka. Three, two, one. Tara, baba. R1. Ready. 1. Tara, makro ko na. 3, 2, 1. Tara, push. Pamit. Wala. R na. L na, L na, L na, L na, L na, L na, L, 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 L. L, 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 L. Ready, 1. Gago. Putang ina Uy. mo. L, L1, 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 L1. Sige, L1, L1. L1 na, L1 na, L1 na, L1 na, L1 na. Sige, L1 lang, pre. Laban nyo lang sa L1. Parezo na lang. Yung M4, ayun, sa gitna ng box boy. Yung M4 daw, pre, sa gitna ng box. Macro. Ayun na, ready ah. Galing L2. Galing L2, ready 1. Tangina Tangina mo mo, na, force punch na punch ako. naman. Miss. Hagdan niya. Basic. Agda naman, ready 1. Tangina mo na, force punch ako sa mukha, boy. The heck? Ang cute ng puta. Saan na yung kampi ko par? L1 na, balik kayo L1 bar. Mid ah. Okay, mid na. Tara! Puta ako sa L1 eh. Ready 1. Yes, agad. Yung 12. Ito, yung 12 oh. Ready 1. Basic ah. Okay, macro. Patay na naman. Ready 1. Patay na naman, Jingsu. Balik mid, balik mid, balik mid. Ano kasi yung pats mo, Bred? 8, Medium na tapas yun 7, eh. 6, 5, 4, 3, 2, Tangina, 1. sabi na Ready eh. 1. Bagal kasi Oy! ng pat mo eh. Yung ayaw ah. Pabiyaya ko niya na. Hindi ako yan. Compress, MH par. Pa-MH, pa-MH. Okay na. Makro ko lang. 3, 2, 1. Biyay mo yan. Sige, left side, left side, Mismo mo na left sen. side. Angat. Patay Ready. si Puchay. 1. Laharap-harapan, kawawa. Angat, Gago, wala gago, naman angat, silang pre. kasama. Wala pala kaming kasama. Angat Sayang na. yung... Naku po, wala Leader, na ah. palang OSP. Makro. 3 seconds. May Wala inspiring kayo. acid. Wala na OSP. Ako muna sen ah. Wait lang. Ano pa nga gamit mo yung Jeox, Ito, no? Jayok. Thank Okay, you. balik mo na lang, boy. Okay, bita MH. 3, 2, 1. Tara baba. Pamid. Wala. Wala. R1. Angat ah, ready. 1. Okay, ubos. Ubos. Bebelo ah. Galing Galing R2. R2 ah. 3, 2, 1. Tara push. 1.
Okay, na-cancel yan, boy. Na-cancel yan. Oy! Ina mo, nakarinig din ng rampage. Putang ina mo. Sa tinahaba-haba ng ano, ngayon lang ako nakalima. Ready, one. Okay, macro. Hindi na, abos kay Chino. Kailangan boy, sige lang. Ikaw mo si Chino, sen. Ayun na, ready ha. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara baba. 1. Iyot. Okay, pa L1, pa L1, pa L1, pa L1. Ready? Kailangan boy, doon sa taas. 1. Yung iba dyan, pwede na ha. Cancel lang, cancel lang, cancel lang. Ready? Sa box kayo pare. 1. No, but Yung wet, yung wet. Okay, laban nyo lang, laban nyo lang, Meron laban sa nyo lang, L laban Tabay. nyo lang. Okay, sige lang. Yung IO ha. Okay, ready lang, ready lang. L okay, compress na. Lahat. Bitaw MH. 3, 2, 1, try L2. Ay, naman. Okay. Baba. Parto tayo. Macro. Push. Okay, stop sa Harto boys. Tayo natin yung mga tropa. Ito lang yung tropa natin. 3, 2, 1, bitaw MH. Ayan na. Ready, push, 1. Okay, paubos. Paubos. Macro, R1 lang. 3. Habol na yung iba. 2, 1, bitaw MH par. Baba, ready. Sagad, 1. Gago, sayang sipa ako, pre. Doon ka na pala, so. Okay, laban nyo, laban nyo, laban nyo, pre. Baba, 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 baba. Wait lang, Bert ah. Ready, 1. Bully nyo. Yung ayaw, ha. Si Wet sa likod, ha. Si Wet sa likod. Sige, XM. ako na sige just dito, senta. Sige, XM. Labanan mo yan. Di mo mapatay. Tabi nga. Ako na nga dyan. Ito pa. Ready, 1. Cancel ka. Bobo! Ay na kayo man. Ready. Pamid nga. Pamid. Galing laser, ha. Sige pa. Gago, nagkawatak-watak na tayo. Inabol nila hanggang MF. Tara, mid nga tayo. Wala na iyo yan si Basic, di makakombo yun. Yung 12, ha. 12. Ina mo. Pal. Tanga ka ba? Si Sabay Basic, oh. basic. Na iyo Ina yan, mo. tanga. Tangin Ina na mo. ka. Mid. Okay, paantayin namin kayo dito mga boss ha. Kami mag-a-adjust sa inyo. Sige. Sige, antayin namin kayo. L1 ah. Okay. Okay na, bitaw MH. 3, 2, 1, trial 1. Gago, nagsabay kayo. Sorry. Ready, angat. 1. Okay, angat. L1 Angat, pala, back. putang na Arto ako na pumunta, bob. Gago, hindi Ready, ka na one. makakaysa sa amin. Go pal. Tang ina mo. Bobo ka ba? Macro. 3, 2, 1, trial 2. L2. Ready, 1. Okay, Gago, tapol lahat naunahan yan. yan, boy. Sagad. Mhm. Gago, namatay kayo doon. Hindi kayo nakabitaw doon, boy. Nakabitaw ka boy. Patay Hindi kayong namatay yan. Okay, L2 par. L2. Ready, 1. Tanga, di ka na makakatira sa akin, bobo ka ba? libreng city. Tignan mo. 4, 3, 2, 1. Bigay mo Pwede yan. na i-box boy. Ready, 1. Macro, compress. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 seconds. 2, 1. Ready, 1. Log. Laban nyo pre, ready, 1. Yung dyan, so gago. Macro. Gago, wala akong engage. Okay, compress, bitaw MH. Ready, 1. Baba na. Pamid, wala. R1. Pa-BA ako, boss, ha. Ready, 1.
Tangin mo Okay, nag-wish. sagad, R2. R2, sagad ah. Basic. Para, 1, ready. Ready. Okay, 1. Sagad. Paubos. Cancel. Ito pa, sagad oh, ready 1. Ito pa par, R3. Tangina nyo, ba't nandito na kayo? Ang laki naman ang inabot yung mga bobo kayo. Okay, balik R2. Laki naman ang inabot ng takbo ng mga bobo na yun. 6 minutes bird ah. Okay, makro ka na. Lahat, R2 na lahat. Mag-MF tayo. 3, 2, 1, bita MH. Nebs, meron ko na? Meron na, meron Tara. na. Gago, buti sinabi mo, pre. Nawala na sa isip ko yan. Nakita ko nga lang din eh. Angat, sagad, sagad. Ready, 1. Ito nakade pa pala itong mga tanga na. Nandito kayo. Dedep kayo? Dedep. Tangina nyo. Kala nyo, makakaisa pa kayo? Sabihin nyo na lang, good night. Ina nyo ah. Pindot. Oh, pindutin mo. Pindutin mo na. Ayaw mo ba? Lalabas kami. Yun na. Mariksat, sarutsan. Yan yung... Bigay mo inside. Yawad, baka magkasunod tayo ah. Ito na, nocturnal siya. Utang ina mo, di... Bobo. Piyo. Ayun na, MP par, ready. MH nga boy. CD. Ready, 1. Ay, naunahan kami. 70. Back na. May second wave. Nocturnals, ready. 1. Gogo, some second wave pa talaga sila eh, no? May pa, may third wave. Back. Kira, huwag ka dyan. Luwa. Pareso nga ako dito, boy. Wala, Ako na. nakareso na ako. Magkasunod nga tayo kayo bakit. Pasite nga, Bert. Thank you. Ayun pala yan. Ayun pala yan. Pasok. L3 na. Yeah. Papunta. To the moon. Tangina mo. Yo, good race. Bigay mo. Tara, slip tayo dyan. Hindi bobo. Taas. Patay pa. Halo, hindi namatay. Yung ayo ah. Okay, makro. Kalas. MP. Ready ah. Ready, 1. Bobo yun, bumak. Tanga, no flowers. Patay na naman. Ay, Jingsu, patay na naman, Jingsu. Di nagreklamo ah. Nocturnal siya. Patayin mo, Chino. Patayin mo isa. Mahula ka, Pwede yan. bobo. Bobo ka ba? Nandiyan na, nocturnal spray, gago, Tama. malakas yun ah. Tabahan na kayo. Ito, Bobo ready, talaga. Uy, gago, walang tumira. Ay, ano ba yun? Naka-double kill ako ba yun? Ay, gago. Ayan pa isa, MP, the spoiler. Nireso ko. Okay, back lang. Marireso kita yan. Okay, bitay MH. Si Wahad ah. Pareso. Ako. Atras lives, gago. Ayun na, pa, ready. Walang bibitaw? Nasaan ka ba? Wait lang yan. 3 Ayun seconds. na, yan. back. Make sure. Ready, 1. Okay, kinansel ko yan para sa inyo. Mamamatay kayo eh.
Oh, walang thank you. Tangina nyo. Thank you. Pasok last wave yan, boy. Ulit ka. Ready. Walang timing. Pag nabasag tayo dito ha, ready? 1. Tice delay by 7 star. Okay na set, 250, hindi umabot ng 200. Nice. 5 to 50. Mm. Tang ino, negative. Pagkain. Okay, labas. Hey, just 3 seconds. Platform lang muna ha. Ayo, dito macro ko. Ino mo. Ito pa, SG pa, rarangin nyo. Galing R3. Okay, so ano? Oh, Galing nabi yung RP, ace ha. Nabi yung ace ha. Yung harap sa kanila. Ready, Gago. 1. Ayun pa, di spoiler. Ready, 1. Gago lang 1. Tang ina nyo. Baka kaya nyo ako. Baka nga kaya nyo ako. Tang ina nyo. Ready, 1. Dash, wag ka mag-revive. Ah, sitaw. Baka kaya mo ako. Poking ina mo. Habol, Malboro Red. 5, Dalawa. 4, 3, Mm. 2, 1. Okay, Tara. Malboro Ready? Red. 1. Habol. Huwag mo titigil yan. Hoy, sumabra ka na. Iba. Sobra po. Ready? 1. Sumabra ka sa habol, boss. Leave party na nga. Sinirado. Leave. Gigil eh, no? Bobo, ayaw mag-leave. Importive. Boom. Hindi, si Jills. Tanga. Dami. Ready, 1. Tang, naka-rampage pa. Nice. Uy, sumisigaw na. Joke lang, sinigang. Nice, G. Pa. 5-7. Ano? 5-7. Tang ina mo, lagi kang patay. Wala ka sa top, tanga. Boss, sumunod nung party ko, boss. Ako lang.